العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salkanu a manga ali nami, manga wata nami, manga apu nami kanu agama Islam. Pangenin tanu sa Allah i mapia tanu langun, enggan tanu nu Allah sa kapia na kanggugulawas, enggan tanu nin sa rizki a mausal tanu, palaya mausal tanu sia sa kanu simba salkanin. Pangenin tanu sa Allah i upama ka aden kangasengetan, kangapasangan pamikiran, ganggulag katamanan sa kanu idsa kamuslimi tanu, na maawa silan sa kanu entu a marasay, mapasang a katamanan. Pangenin tanu sa Allah i bukatan nin su kapamagayun kanu di pamagayun, su pusu enggu madengki na makatidtu, makatiuling sa maawa su katipu, su kadengki, su kadsisimpawa kanu pusu enggu uman i isa salkitanu. Salta na pangenin tanu sa Allah i enggan tanu nin sa kaikhlas, kaikhlas u pusung sa kanu endaw a penggulan tanu, pedtalun tanu, pembitialan tanu. Endu ya den tidtu-tidtu na pangenin tanu sa Allah i ampunen nin su dusa tanu, dusa nu dua mimbata salkitanu, dusa nu manga muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat. Manga ali ku, manga lusud ku sa tian, tanan balhurmat sa kanu ginawa nami, ginawa ku, ya tanu pembitialan saguna na ped min makruhatis salah. Ped sa kanu manga makruh kanu sambayang. Ped kanu manga makruh kanu sambayang. Makruh a nia na upama ka abungan nu taw i kanggalbek nin kanu makruh na makakua sa pahala. U di nin menem, upama ka madakudak nin su entu a makruh na da bun menem pangetuken salkanin. Ugaid sia ba a parti na ya kadtalu nu manga ulama na delikadu kagina aden antu na maulug sa kadalan. Su ped pan kanu migkataw na amaingka gkadakel su makruh na nagkaumbal sekanin na haram. Na sabap sa kanu entu na sanggilan tanu i maulug tanu sa makruh. Ya paganay a makruh na al-iltifatu bir-ra'si illa li hajah. Kalengi sa kanu ulu, kandedelengi nengka sa dala bun menem baramaksud, da bun na balaalaga lu a kahanda nengka. Aden antu na manggula i makalengi ka, sa aden antu na nanggula i nakalengi ka ka nangatakawan ka atawa endaw san, kalagihan tig a suled intu a manggula. Ya ikadua, raf'ul basari ilas sama. Kailay sa pulu. Kadtulik sa pulu sa kanu timpu a kapedsambayang. Ya pan ikatelu, at-takhassur wa huwa wad'ul yadi 'alal khasirah. Takhassur a nia na ibetad tig nin su lima sia kanu kasadan. Tig sekita bangintubing. Mana su da bun kailay ta mambu pedsambayang a maitu ba. Ugaid aden antu na mabelay su taw na gumaitu. Na makruhatis salat. Endu ya tidtu ini upama ka maya ba da den ini ludep sa palas u sambayang maya. Ulan u taw. Ya ikapat na kaffu asy-sya'ri awith thawb. Kakumu kanu balegas. kapanimu kanu balekas kanu timpu a pedsambayang ta, amu entu na guna ta semana saki nia na guna ku sia kuana na kumaya ku i balekas ku, panimun ku sa timpu a pedsambayang aku. Kagina dikena entu uras a kapanimu sa balekas ka pagtaden sekanin kanu kaaden nin kanu timpu a pedsambayang ka, kagina ya ta den pagadapen na su datu nu langun nu datu. Apia bu menem sia sa manga military, manga pepedtayan, na di ka den u naadap nengka i upama sia ka sa kuana na di ka pakanggagalbek. Kena ya nin maana i bagiling sa military. Ugaid na nia a galbekan na aden kanin a atulan. Sa su lawas nengka na pokus kanu kanin a galbekan, na su pusu nengka na pokus talumpung sa kanu mukal na sia sa kanu sambayang. Ya pan ped lu na maitu bun su kalengkis. Nalusud lu su kalengkis, tashmirul kummi anidh dhira'ain. Upama na kalengkis sa kanu ngelay nu banggala sia sa pangemuan. Sia sa nasasangan ka pedsambayang, upama nin na kumaya nengka i sekanin, lengkisen nengka, kumaya ka mamalengkis ka sa timpu a pedsambayang ka. Wan nadharu, uway. Na di kapakay entu. Ugaid, uway. Ugaid kun, na bitiala nu manga ulama, upama ka su taw a malendu i sanggayad u balekas nin. Na kagina inisapal i kangguyud sa sanggayad, na saguna menem na makruh i kalulun sa kanu balekas. Na panun i manggula ku? Ya sawal nu manga ulama, amaingka bihajatin, aden lu bala alaga, pegkuan nengka, kahanda nengka, maawa ka lun, upama nin na ya nengka kahanda na maawa ka kanu haram antu, kanu kapengguyud antu sa balekas, linulu nengka kanu kapedsambayang ka na dikena da ka malusud santu a makruh. Wat talathumu wa taghtiyatul wajhi illa li hajah. Atawa kabetad sa mask sia sa kanu beneng. Atawa su pamenengan nengka, betadan ka sa putus. Ya tabia na sia sa kanu nasisita su entu a galbekan. Tinabia na agama i langun nu nasisita a manggula gaid. Da kampelisi na manggula. Kagina da ta menem tegelan nu agama sa uway den ka maitu den ba na da den menem, da den ukit a kapegkapakay nin. Ugaid a su kapegkapakay nin antu na bagunut sia sa kanu kanasisita kanu kapegkapakay nin. Ya ikalima na tashbikul asabi' aw farqa'atuha. Farqa'atuha. Kapedsalusua sa lima. Pedsalusua sa lima atawa paunin, panggalpun su lima sa kanu pedsambayang, na entu na maitu ba pamanguni ka sa timpu sa mana pedsambayang ka, edsambayang ka pan tapos na gumaya ka menem i, gumaya ka sa mana kapedsambayang ka, na makruhatis salah. Wal abthu bil lihyati aw thiyab, atawa kapangamaya ba sa bulungus. Atawa balekas ka, kapanguanan nengka, kapapamatidtu nengka mamba i. Na kagina entu na kena den san i uras nin. Ngintu ka mambu ka inimakruh? Ngintu papatidtun nengka man? Kagina kena nin den uras inan. Ya nin uras intu na kabeludsu nengka pedsambayang. Upama ka aden san mapalin, ya tabia na su kabukisan su aurat antu. Na. Wan nadharu ila zukhrufatin wan nadhar wa kulli ma yashghalu anis salah. Kailay sa kanu manga lemba, decoration, endu su langun nu pakabimban sa kanu pusung antu, kanu timpu kapedsambayang na makruh i ilen. Mana su manga nambitiala tanu, tembu ba antu sia kanu manga wata nami, manga apu nami, manga nguda, Na aden antu na ya kalinian nu pamasan nu manguda, na mangabaleg ka sa aden tuladan nin, na ikaisa pan i na dikena mapia ged i aden tuladan nin antu. Ibetadan ka den sa da den ngiawa nin ka mangatalumpa, ugaid dikena mapia i palas nin i upama na taw a mimbaleg ka sa talumpa na upama na pamawan nin i talumpa. Antu man na ya nin sipat, ya nin intu ukit na sia i pembetad intu sa pendampuan. Na ya nin pan sa maya ped a kuana, kapasang sia ba sa bitiala tanu nia. Na upama ka iten ka sa sambayang, ka u sinulatan atawa ka tuladan, endaw den san a tuladan su sambayang, su kuana tantu, balegas tantu na langun na taw antu, su sia sa ulian na pakailay, na upama ka makabatia, na di den sa dili, na sandal sa upama ka malabi endu manga matiwalu i kinasulat lun, na apia pan tingka batang Quran demun, apia sulat Quran demun, na di kapakay kagina kena langun na taw antu na di pakabatia santu. Na kuana intu pakabilahil intu, pakapalin sa kanu mukalenan nilan kanu timpu a sambayang. Na sinapalan sekanin sa kadtulik nin, na di nin magaga kanan sa unan nin. Na sa maitu sabap sekanin na makruan sabap sa leka. Na nakasapali ka den menem. Lu nakabpun sa leka i kapital antu a kamakruhan. Na su taw menem antu upama ka aden ilay nin antu ba na di nin babalinganan sa batia nin. Idukum nin den. Su tebu antu lu ta pedtarget sa kanu pedsajadan ta, pedsujudan ta kagina endu di ta den pakailay sa ped. Ikapitu, na qira'atul Qur'ani fir ruku' awis sujud. Kabatia sa Qur'an kanu timpu a pedruku ta, pedsujud ta, kagina apia pan Qur'an amaingka timpu a pedsujud ta, pedruku ta na di den kapakay sia ba. Da den, da ta den enggai sa upama nin na mapakay pan i kabatia ta sa Qur'an kanu kapedsujud ta, kapedruku ta. Kagina aden san pembatian a para sa ruku', aden san pembatian a para sa kanu sujud. Ikawalu, as-salatu ma'a mudafi'atil akhbathain. Su kadsambayang nu taw pedtigkel kanu dua timan a bagukitan, dua timan a bengaw, mana su pakatiti ged, pedtigkel ged sa kapedtiti nin, na pedsambayang bu sa mana, na di mapakay intu, makruh intu. Pagibeda, lemiu sekanin ka makibedas. Upama kuana na temundug bu. Bahala ka den ka late ka, importante na di ka pakakua santu i makruh antu. Endu makagalat intu sa lawas, kapanigkel antu. Ped pan na, basta ya ged balaguna atawa ya bu i kagedam nengka sa pakatiti ka, pakagiambang ka na angay ka den sa giambang ka den. Su pakaudu ged, su pakatiti ged na makruh i kadsambayang. Na maitu bu su upama ka sia ka den pakatiti kanu timpu a pedsambayang ka na telni ka den i kapedsambayang ka antu, telni ka, ka titi ka, udu ka, na pasad ka, na entu pan embalingan ka. Ikasiaw na iftirasu adh-dhira'ain wal julusu 'alal 'aqibain. Aqibain. Ya pidtalu iftirasu dhira' na simugyug ka, na simugyug ka na kuana. Guna ka pedsujud, na inideket nengka sa lantai su nia ba. Na di kapakay intu, di kapakay sa maitu intu. Kagina inisapal i kasujud sa maitu ba kasujud. Ped pan. Kagina ya ukit a kasujud antu na papegkelangen i nia ba i. Papegkelangen i siku nia, papedtangkan sia sa takilidan nia. Endu su tian sia sa kanu bubun. Endu su bubun sia sa kanu paninting. Papedtangkayan silan. Ya ikauway, wal julusu 'alal 'aqibain. Ya pidtalu julusu 'alal aqibain na su al-iqa'. Ya pidtalu iqa' na mayan su taw sa patindegen nin su dua timan na ay nin, sa ya nin bagayanan na su dua timan na palu nin. Dua timan na palu nin. Ya tabia a di ka makaruba intu ba, labi den sia sa kanu tahiyat awal, tahiyat akhir, ya tabia na sia sa kanu pageletan nu dua a sujud ka kapakay intu. Ika-10, makruh na taghmidu al-ainaini li ghairi darurah. Kapipideng sa da bun balaalaga lu a kahanda. Matag bapipideng da bun pakalipagi, pakabimbang sa leka lu sa guna nengka. Ugaid a upama ka ya nengka kabedsagipaw i gapalin, gakipal i mukalenan nengka antu, kapesait u pusung nengka, na la ba'sa bihi, kena bun menem malat i upama pipideng ka asal ka tu bu antu li ghairi hajat, li ghairi darurah. Ika-11, isbalur rajuli thawbahu. Wa hadha manhiyun anhu umuman wa yata'akkadun nahyu fis salah. Su kanggayad u taw, kadsingkil u taw, kaguyud u taw, mama kanu balegas nin. Nia tig nin na inisapal nin nia sa dapa gidsan i sambayang, dikena sambayang, ugaid na minilut i kinasapal nin amayka pedsambayang su taw. Ika-12, takhsisu makanin fil masjid lis-salati fihi li ghairi hajah. Katalanged kanu kambetadan sia kanu masgit sa da den, di den sambayang, di den malat, da den sambayangan nin, ka ya entu bu ba. Sa da menem lu, upama nin na kena bun barhajat sekanin sa kaayan lu. Ya salakaw na aden antu na aden lu, matua sekanin, malubay sekanin, na tembu sekanin sa palausan ka endu sekanin upama na sabap sa kanu kalubay nin na makasandig amayka mabalay sekanin. Mana su nambitiala tanu antu, aden antu ganggula sia sa kanu Idul Fitr, Idul Adha, na su manga gangasulut atawa ka galebekan nu sekita na sabap sa di pan pegkiug baguna lu sa masgit antu na ya nin pabaguna na sajada nin. Na apia na penu den mambu lang nu taw na kua den su manga taw na aden lekanin a pustu lu. Na entu ba na pakakua sekanin sa maitu sa kawagib. Kagina su masgit na da den tedua imbakanti sa da taw nin, ya tabia na kana imam antu. Na salakaw pan lu, na di kapakay ka endaw i makuna na makuna. Na kena intu mapia. Maitu bun sa maitu na ika-13, na salatu bihadarati ta'amin yashtahi. Kadsambayang kanu taw, kadsambayang u taw na kaadap sa pegken. A galinian nin su entu a pegken, nasisita nin gaid i makakan, kagutem sekanin. Paniudtu, panigabi, kagutem sekanin, naadap nin den na minawa sekanin ka midsambayang, na makruh intu ba. Ya nin enggulan na amaingka kagutem, na naadap nin den su pegken, na kuana, sambayang den. Ugaid a amaingka da nin pamun maadap su pegken, na yunan nin i sambayang antu. Na entu na da pamun, kuana, da pamun mamakapagatul. Na sambayang sekanin, apia kagutem sekanin. Ugaid a upama ka naadap nin den, nauma su waktu na inadap nin den, na yunan nin den i entu i. Ilay ka i kalemu nu agama. Di ta menem edtalu i maya, pabelabin ka i kapegkan nengka, dikena, kagina su agama Islam na aden lekanin a limu. Endu salta nia ba i maana na kakanan nia, kaka, kakan, kaka sekanin kanu langun nu gagay sa. Ika ba apia sambayang antu na gapara pamun, gapelen pamun sabap sa kaka sekanin. Endu sabenal mambu da. Kagina ya ipagawa lu na sasaw na pusung nengka antu, sa ya nin maana na papedtindung gaid i pusung nengka antu, sinapalan ka sa kasasat na pusung. Tembu ba antu, entu ba i kahanda lu. Kagina san den sa gagutem a taw, San den sa na upama na dili nin na kuana den antu na magalung-alung sa mata nin. Na kena nin nia mailay su tilik u kaisa-isa nu Allah, ka ya nin mailay na su tilik u katila ku manga pangengken, manga kinilaw, manga seda a pinagiaw tilapia atawa ka endaw den san manga a mapia, manga pangengken. Ya pan ika-14, أكل الثوم والبصل والكراث. Kakan sa ahus, والبصل endu su ibuliun, والكراث endu lansuna, وما له روائح مزعجة قبل الذهاب إلى المسجد. Endu su langun nu aden bau nin a makasasaw kanu manga pagubaita, matanug i bau, tig a sekita, na makruh ba intu ba a enggulan ta amayka sa upama na nia ta kahanda i bagangay ta sa masgit. Na ya pan ped lu, na sia, kagina sia intu sia kanu kapedsambayang, sia ba i kapedsambayang. Kagina gamakruhan sa maitu su gamakruhan ta, kagina aden antu na mabau na antu i manga tagapedan ta antu. Guna makajimbul i bau na sibuliun a nia, guna matangkat, matana-tana, si ahus a nia, na guna matana-tana, nakajimbul silan kanu bau andang sa ludep. Na makaputang, antu na di den pakaginawa su pagubaita. Sama bu di upama na penggetanan sa kapagalep nin. Ka sekita mambu na matia tanu sa, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Na melatag i. Na ya penggulan a pedtanian na pakalengi, matag pedsambayang na pelengi bu man, pedtiklan nin. Na ya pan sia ped, su malaikat na, إن الملائكة تتأذى بما يتأذى به بنو آدم. Su manga malaikat na endaw i di kalinian nu taw, di nilan bun kalinian. Na upama ka nia ba i sibuliun, ahus, kilaw, pegkilaw nu taw, ka sinapalan sekanin sa ipagandungan nin sia, iten nin sia sa sambayang nin, kanu ulian nu kinakan nin, na ngin pan guna upama kaduna ngali den. Ya ta bedtalun antu, na su upama adi kadua nin na normal den i nan. Labi den aden manga buluk a ngipen ta, ugaid na pagapasen nu saki i kagagasan ku i nan bagu aku lemu sa masgit atawa bagu aku seman sa kanu kadakelan nu taw. Atawa di aku gaid mamelat sa ngali. Na upama ka amung pan lu su kadunu na sipit. Su kadunu na sipit antu kagina mas mapasang pan intu menem. Mas mapasang pan intu na sipit antu. Ugaid ya nin intu kuana lawan na asakan sa tawas uman mapita, atawa ka paigu uman gay, umengka magaga, na tawas kagina endu ped intu, upama nin na pakatabang intu sa di gaid menem kakuanan nu ped ta sa lekita. Endu di gaid upama na kapamelat sa ngali sia kanu tagapeda ta. Ika-15, الإسراع إلى المسجد عند سماع إقامة الصلاة. Kanggagan lemakaw sa masgit. Kagina amengka nakineg ta i قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Kagina ya lu kinamakruh na ya inisugu na belakaw ta sa malimpes i sangkad ta. Na kagina sabap sa uman ta semangkad antu, uman ta ipulu su sangkad ta na makapulu su darajat ta, amengka metad ta sa lupa na yawa menem su dusa ta. Na san den sa kadakel a sangkad ta, na amengka penggagan ta na pegkawatan i sangkad ta antu. Na kuana ta, gamakruhan ta kagina sa maitu migkasela i sangkad ta antu, migkapaidu i pahala ta antu. Ugaid san den sa, uya tabia na su di pamun gaid mataw. Su di pamun gaid mataw. Su bagu pamaganad ka nia ba bitiala tanu, nia bitiala tanu su manga apu ku, manga wata ku, manga pakiwatan, manga lusud sa tian a bagu pamaganad. Ika-17 na ترك شيء من سنن الصلاة. عدم تسوية الصفوف. Di kapakatintu sa linya, line. Na Inisapal, makruh intu. Kena matag makruh bu ka aden antu su Rasulullah lemengi, tig nin, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas saffi min iqamatis salah." Pakatidtu nu i kadsapu kagina ped kanu kapatindeg sa sambayang na matidtu su sap. Ya lu paham lu na amengka dikena matidtu su sap na da makatindeg su sambayang. Na ya man inisugu na aqimus salah. Ped pan a edtalu nu Rasulullah, tig nin, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas saffi min tamamis salah." Ped a ikaganap, upama ikakumplitu, tig u sekita. Ikaganap, ikakumplitu nu sambayang. Na upama ka dikena maptidtu su sap, na da makumplitu su sambayang. Na ikangka kun, upama mapia pan bu, ya bu kulang na 99. Na upama kun ka da makumplitu sa 50 bu i nakua ta atawa ka 25 bu. Endu aden hadis a maitu ba, aden manga taw a pedsambayang a dala makua nin i tabia na nia bu i kadakel sia sa kanu ibadat. Aden tu maitu ba i madzhab nin. Ika-11 Uway. Ika-17, tarku syai'in min sunanis salatil fi'liyah wal qauliyah. Katagak kanu sunnat u sambayang a qauliyah fi'liyah. Nia mana san den mapantek a kasabut sa makruh, na upama ka endaw i sunnat kanu sambayang a matagak ta na nalimudep ta sa makruh. Endaw den i matagak sunnat sia kanu sambayang a matagak ta na linimudep ta sa makruh. Ped intu a upama nin na pegkilalan lun. Ya ika-18 na sur'atul khuruj minal masjidi ba'da taslimil imam wal mururu baina yadayil musallin. Kasambut lemiu sa masgit sa kinapasad bu nu edsalam nu imam. Kaliu sumambut. Endu kapanalempak kanu manga pedsasambayang. Kagaga bu, na angatan pan mula i kapasad a nia, bamasbukan upama ka aden san bamasbuk. Tu pan a ukit ka. Ika-19 na al-bad'u bi salatin nafilati ba'dal faridah mubasharatan wa adamul fasli bainihima. Kadsambayang kadsunnat sa kinapasad sambayang sa paradu, sambuten i kadsunnat kanu kinapasad demun sambayang sa paradu, sa di den umbayan silan sa pageletan sa tasbih, sunnat ka den kina-assalamualaikum, assalamualaikum, da den, da ka den panasbih, apia da ka den makadtalu subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, atawa ka pila tasbih, na midsambut ka den tindeg, na makruhatis salah, ya salakaw na aden pegaganan ka menem ambu. Kagina. Ugaid langun antu na sunnat intu i. Kimua ka sa sunnat, na kua ka bu sa sunnat. Ika-22. Na 20, isra'ul ma'mum bi qauli amin. Kasambut kanggaga nu ma'mum edtalu sa amin. Ba'da intihal imam minal Fatihah mubasyarah. Minal Fatihati mubasyarah. Sa ya demun kadtalu nu imam sa waladdallin, na tig i ma'mum amin, sa da pamun makadtalu su imam sa amin, na ped intu kanu makruhatis salah. Ped intu makruhatis salah. Kagina ya san sistema na tig nin, idza ammana al-imamu fa amminu. Amengka magamin su imam, na pagamin kanu mambu. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Maitu ba ka mana maitu ba i katanug ku sa palu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amengka magimam su imam, na pagamin kanu. Nia nin mana, entu pan a temundug ta. Paunan sekanin, entu pan a magamin ta. Padalun ta muna su amin sa amin, entu pan, imam sa amin, entu pan a magimam ta. Ika-22, raf'ul musallina wujuhahum wa batina akuffi aydihim ila sama. Kailay sa pulu nu pedsambayang, endu su lima nilan na kabelat nilan sa pulu, kagkumayan nilan kanu timpu pedsambayang silan. Kagina da san pegkumaya lima ta. Ya bu di sambayang na pegkunut ta. Uway, manga, kagina aden anan ganggula, na su upama ka pegkuana sa sami Allahu liman hamidah, migkumaya, pegkuana sami Allahu liman hamidah. Pegkuana. Na ya nin kinakua na una migkumaya sekanin. Na kena maitu ka ipembalingan sa mana su kuana nin, mana su kinaulug nengka kanu takbiratul ihram. Dikena pembelatan i lima antu sa maya sia sa sambayang. Ya ika-23, musabaqatul imam. Su kagkuntis, kagkuya nu ma'mum kanu imam. Ya, langun na kuana na makauna ka sumuku, makauna ka embangun, makauna ka. Na entu ba na ya nin ba entu kuana musabaqah. Kagina ya nin sugu na mutaba'ah. Munut ka. Munut ka, dikena ka paguna sa imam. Sia ba manga ali ku, manga lusud ku sa tian, pangenin ta sa Allah mapia tanu langun, salam dua sa langun sekanu a pamakineg. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.